Swastiastu. Atur pangaksaman titiang majeng ring ida dané para panonton manggala sami sané wangiang. Titiang saking rombongan Sekaa Drama Gong Mahaswari ring Bupati Gianyar ngaturang sesolahan marupa drama gong ring ida dané sareng sami. Mungguing carita sané praya aturang titiang ring ida dané sami, sané mamurda Manik Segara Wilis. Manik Segara Wilis. Manik Segara Wilis. Manik Segara Wilis. Punika bukan carita sané aturang titiang ring puniki. Punapi daging miwah tetepahan saputannya. Titiang nunas ring ida dané sareng sinamian, mangda sida ngaksana tatkala sampun wénten ring carita. Kéwanten agung panglungsur titiang. Nunas geng rena pangampura pisan. Janten tunuluh puput lungsur agung titiang ngaturang daging carita. Tata titi bahasa, tata titi pamargin drama gong. Mangda ledang pisan ida dané ngampura. Ratu ida dané para panonton sareng sinamian. Asapunika pamargi murdaning atur titiang. Mugi wastu ngiring puniki tatkala titiang ngiring ida, ngiring ida dané mangkuh dirgahayu dirgayusa dan kirang punapa. Puputang titiang atur titiang. Om Santi, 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 Om. Ngiring kaki sapamargan Ida Déwa Agung. Ida Bapa Pasih. Kawikan Ida Sayuwakti dadi jejak ring sastra, pupuh ring lontar. Pupuh ring Wéda, bakti ring Déwa, Dharma Lupet, Punya, Sangkal Bintang, Banyak Sapu. Iya. Tapi, itu mau dia, lah, lantas, lah. Ira mai bakal berkunjung ke IKM Dekranasda Kabupaten Gianyar. Anak, beli apa? Dan beli lato-lato. Mumpung ira kita mai. Apa bergerak? Sekarang Anda mendapat jawaban yang jelas. Yang pasti, nasib saudara sama dengan saya. Pimpin saya masuk di sini. Nah, yang begitu, jangan boleh begitu. Di kabel. Ayo, nanti, nanti aja. Ini kabar di rumah. Oh, ada. Terus hari ini lagi, rame-rame terus. Bibi saya ada gong Gianyar juga Kabupaten Gianyar yang diterima wakil Gianyar, KPKB. Buat rame masyarakat dan berubah Gianyar bergetar. Banyak orang tua yang berpisah dengan anaknya. Nah, saya bilang, ada itu, anak-anak. Sekarang ini tadi ada laporan tadi. Maksudnya, bapak-bapak yang tadi, bingung. Ya, bilang, anak kecil berumur 45 tahun. Ciri-cirinya, tubuhnya pendek, memakai sabun minyak, kepalanya botak, giginya banyak, darahnya jelek. Barang siapa bapak-bapak yang menemukan anak halus itu, tolong jangan dikembalikan kepada dia. Iya. Karena anak tersebut adalah anak hidup. Iya. Ambil. Belum hidup baca bakat uripan, ada mau persiapan, lah, amin. Ya, sudah. Adil, bener, ya. Jarak dan waktu tidak dapat Kamera download, ya. Kamera nggak ngerekam. Tapi Ya, ada cara apa nih, Bro? Live streaming nih. Live streaming. Live streaming. Rutin tiap bulan, man, berarti bagus. Ini direkomendasi lah. Ayo sari sih, ayo sari ya. Biasanya berapa buah kucing di sana? Ada biasa mana? Ada di App Center nggak? mangkin sida ban jujur né madan punggawa ikang kabéh kasayan ikang bapa nahan. Ngawé masyarakat nyak gedé pekenyung, kemelaratan, kemiskinan bumi ini suba sida ban mengentaskan. Nah, kayang jani konden misi, konden mantun bangun nyet déwék. Tiban déwék ini dados lekseni, sing sida pas nyentarayang kéngkén ayu di dalam. Nah, jani serah-serah, lakar ada pertarungan dini déwék. Nah. Sing sandang ngraosang. Niki mula mapilih. Gusti Lawan Prabu. Paman Subakti maksud. Kawéntenan banyak dini kadi mangkin. Wantah pada Gusti. Sekadi aturipun Paman, kasarengin aturipun Paman. Duaning kalikanan ngawajang iring-iring kawula. Mawastu jagat duméné Bapak. Tur bakti ipun panjak mangdané pajak ring anak. Ada niskala sangkan tumekas kedaton gamelan. Ada, kalau kita bangun juga, Upload di sini. Mungkin dia udah live. Udah kan ya? Di Jalan Arang, apa sih? Yang mau dibeli. Ada ya. Jadi, ada yang Manut aturipun ring titiang, nak makasami sampun atur puri Agung. Makasami sampun atur. Ten wénten ring titiang. gantung. Édan Cokor Déwa mangkin ngauhin ipun sedang lagi antrene. Mangda ipun mangda ka puri mangkin irika rané ketasan asal rapi pemulane. Dadi sing kekeneh pemedak. Wicarané ané mimpinan pemedak. Manut tekin Paman Agung. Tekin, tekin pemedak. Walau. Telah buktinya manut juru laksana nasib manut. Mungkin telah bingung. Disuban banyu, tapi sutra. Api punyang bujangan, asih kecil berapa? Wicara sebuah peragakan. Jadi, gelang untuk sana. Gelang ya, pang sing gelang aku, sing ada katur ka puri, suba maosang masuk. Yén ketuan, aku ada di banyak. Yén sampun kawacanan Cokor Déwa, nyidang titiang napi malih wau tedun mriki ka Jawa Puri. Dadi atur jiwa. Atur inggih Cokor Déwa, atur sakit titiang napi malih. Sampun sida tumunggulan. Dadi mara kuning kletek ini. 20 juta yang disebut. Puri ini itu tidak murah. Kerja kan rabu ini 5 tahun. Wastu. Itu namanya kamar order. Mémé Agung bilang. Kenapa? Pedang sampian. Hebat ya. Tapi itu. Yén ten iwang antuk titiang anu daging kayun Cokor Déwa. Arsa gumanti Cokor Déwa panjang nyangkep Ida Hyang ring sesuunan titiang Cokor Déwa. Yang biasa kowe. Tapi kali Itu aja bukti penting tuh, kan. Agung. Yang mangkin sampun wénten, yang biasa wénten ada, sampun wénten ada-ada, wénten anak Ayu, wasta titiangé Yén buat atur pamaya, mula demi nak wana, nak jani aksana kukuran. Yén mawi mapan ukuran gelah. Suka meragut pun, yén manik tuan pasti kelakan muntuh sendiri. Maka ngawurah. Yén buat karo paman, manut tekén paman pang. Ida, ida, jani, pianak lak bambang, maka putus lak bunga. Sampun kepada Ida. Yang tadi sampun kepada Minang puniki manusia. Wah, ini kan bapak paling hidup ini. Yang sampun ini tadi pacang menasa. Yang sampun, yang sampun. Rasa bahagia kita ambil lagi, atur ke dewan yang kita jadi. Punika wantah dewan patut deh. Sedurung cokor dewa pada takut, ngentos linggih kita pakai langsir. Patut rezeki, cokor dewa mata ajak. Wah, buru-buru cokor dewa. Lo kalih cokor dewa, patut kedun, nasi banyak-banyak kowe, saking gunung mantuk ke sisi. Mangda nampak cokor dewa nih, banyak-banyak kowe. Tak kala, minang agung, balik, mangda sida, ibu kelar, mati, kelawan cerita cokor dewa. Itu dewan patut. Sekadi baos Aji Déwa punika patuti. Sakéwanten Déwa nincapang gelah astana. Patut Déwa sami manut. Mapan bisa malih sebanyak Aji Déwa. Luwih tadi matur wau, pasti kesalahan berang dosa yang sangkaning pangasih ibu. Mugi wasi Gusti Raja Maria Siang. Ini pengantin kita. Sané kaping kalih, mugi wasi titiang presiden. Apa mau ngaji salah? Itu sebelum tunas. Tunas saja ke sana, umur ini. Ke segala. Makudang galah ané kabaos ring titiang. Ring adimuning singaning sastra tikaning suka manunggal bakti gawe. Asampun ati pembukaan ati. Asampun ati. Berarti punya kita tuh aplikasi yang warga barang ya. Terus, ini sebenarnya. Amin, ampun, gegelangan di sini. Ini ada simpannya, Pak. Tanya ya. Takut, tapi adi keterangan, adi dalu, adi dalu. Sangkan di situ, salah, ini makin lama, makin lama. Pasti gedé. Video kan yang berat. Kalau kan bergulir. Diem ya video kan. Ya, menghasilkan. Nang matletek bener. Wewidangan Gianyar Timur. Ada Samprangan Selat. Bukit Batu, Takolan Panuratu. Ada yang roti apa sing? Yang pancen udah butuh, no. Tadi beli salah tampi. Salah tampi, beli. Ini salah tampi, beli. Tujuh bedone dini ulang. Makanya beli, sing tiap jadi ngomong butuh, amun situ, ini tiap jadi. Yén malu, yén kanti siku majalan, kekéngkén hitungane. Huh. Ya orang yang gede ke beli nah. Yén ajak mau pitung, apa be lunas, bisa di waktu. Yo, isin ini dini, betul ini, betul ini. Bang Dandi ajak ngelawan, kuilangnya kéngkén di pasar. Yén beli ngalah dewek yang ngelawan, gitu. Mapan dia sukuman. Maan tiang suba, aduh, adem, nggih, dulu rasa nyemandak, sedang abian itu. Sing ngidang ngoleh tiang, kéngkén menane, kéngkén pejalan. Suba ngerti, Beli. Oh, suba. Suba. Yo, tolih kesugihan Agung jani. Ada montor sangkan, nyep utang pantek, ngelah usaha, panggawan. Dong lo beli jani, maraos kéto tiang-tiang. Sing tiang ini banyak-banyak ini di bidang bumi ini, makejang, mau kesugihan. Kaki mulia, apa, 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 mana ada ini. Dadi makan tanah di panggawan. Asing apa aturin ring Ida Anak Agung sing katampenin kala di urda lantas mamudi ri ati kapin déwék. Nah, antos apa pungales Agung dadi?